Dans un coin tranquille d'un village où les toits étaient rouges comme des coquelicots et les ruelles pavées de pierres chaudes, vivait un petit chaton tigré nommé Luma. Luma était curieuse, espiègle et surtout très peu fatiguée. Chaque soir, quand le ciel s'habillait de bleu foncé et que les étoiles chuchotaient aux lucioles de danser, Luma bondissait, filait, sautillait encore comme si la nuit ne devait jamais commencer. « Il est l'heure de dormir, mon petit chaton », murmurait doucement sa maman en l'enveloppant dans une couverture de laine douce, posée dans un panier tout rond. Mais Luma levait ses grands yeux brillants et disait « Maman, et si la nuit cache des secrets que je ne connais pas encore ?» Alors, une nuit où le vent fredonnait entre les branches, Luma glissa hors du panier, doucement, tout doucement, comme une plume qui tombe sans bruit. Elle passa la porte entr'ouverte, effleura les marches du perron et hop, la voilà dans le jardin où les fleurs dormaient déjà, la tête inclinée comme des enfants fatigués. Soudain, une voix fine et cristalline retentit. « Où vas-tu, petit chaton patte de soie ?» Luma regarda autour d'elle. C'était une luciole, toute ronde et lumineuse, posée sur une feuille de basilic. « Je cherche les secrets de l'Annie. Est-ce que tu en connais ?» demanda Luma, les moustaches frémissantes. La luciole cligna de ses petits yeux ronds. « Viens, je vais t'en montrer un. » Et elle s'envola doucement, traçant un fil d'or dans l'air. Luma la suivit, ses coussinets effleurant l'herbe perlée de rosée. Elles passèrent près d'un arbre où un hibou tout endormi ouvrit un œil. « Oh, oh, encore un chaton réveillé ?» grogna-t-il. « Je cherche les secrets de la nuit » répéta Luma. Le hibou se redressa lentement, fit tourner sa tête sans bouger son corps. « Alors écoute, le premier secret de la nuit, c'est le silence. Il est plus doux que la plus belle musique. » Ah. Il referma les yeux et retourna à son sommeil profond. Luma pencha la tête. C'était vrai. Le silence de la nuit faisait comme une couverture chaude sur le monde. Mais elle voulait en savoir plus. La luciole brillait toujours un peu plus loin. « Viens, il y a un autre secret » dit-elle. Elles avancèrent jusqu'à la mare où les grenouilles ne chantaient plus, mais où la surface miroitait comme un miroir magique. Et là, au bord de l'eau, un hérisson se roulait en boule sur un lit de feuilles. « Chut !» fit-il d'une toute petite voix. Le deuxième secret de la nuit, c'est le repos. Tous les cœurs battent plus lentement, même les niens. Et quand on dort, le monde devient plus léger. Luma s'assit, regarda la lune se refléter dans l'eau et sentit soudain une lourdeur douce dans ses paupières. Mais elle se frotta les yeux. « Encore un dernier secret ?» demanda-t-elle à la luciole. Celle-ci hocha la tête, un éclat malicieux dans son halo. « Suis-moi, petit chaton. » Elles grimpèrent sur le toit de la vieille grange. Là-haut, le monde était immense. Le ciel s'étendait comme une mer profonde et les étoiles brillaient comme des lampes suspendues. Et tout à coup, la luciole chanta doucement. « Dors, mon petit chaton, le monde tourne sans bruit. Les rêves doux frissonneront sous le manteau de la nuit. » Luma écoutait, les oreilles frémissantes, le regard perdu dans l'infini. Et son cœur se calma. Elle comprit alors. Le dernier secret, c'est le rêve, dit-elle doucement. Oui, répondit la luciole en tournoyant. Quand tu dors, tu voyages sans quitter ton panier. Tu peux être un oiseau, une étoile, ou même un roi dans un château en nuages. Le rêve est un cadeau que la nuit glisse sous ton oreiller.
Alors Luma se leva, bâilla longuement, ses moustaches frémissant comme des herbes dans le vent, et remercia la luciole d'un ronron doux. Elle redescendit doucement, traversa le jardin devenu paisible, et retourna à la maison où sa maman l'attendait, un sourire tendre sur les lèvres. « Tu es de retour, mon petit chaton ?»« Oui, maman, » murmura Luma en se bissant dans le panier tiède. « Et cette fois, je veux dormir, parce que la nuit est pleine de secrets, et moi, je veux rêver. » Sa maman déposa un baiser sur son front duveteux et chanta à son tour. « Dors, mon petit chaton, les étoiles te gardent, ton cœur bat tout en rond, comme une horloge calme et sage. » Et Luma ferma les yeux, le souffle régulier, emporté déjà par un nuage doux vers des contrées merveilleuses. Morale de l'histoire, la nuit est un monde magique qui se découvre les yeux fermés. Il suffit d'écouter le silence, d'accepter le repos et de se laisser emporter par les rêves pour que le cœur trouve la paix.